สู่งานกาลิน่าสตาร์ลิง2014 พร้อมจะสร้างความสนุกเร้าใจและตื่นเต้นในงานเกมตลอดทั้ง3 วันอย่างแน่นอน สวัสดีครับ ขอให้สนุกกับกาลิน่าสตาร์ลีกนะครับ ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับต้องขอขอบคุณจริงๆนะฮะ Welcome back, ladies and gentlemen, boys and girls, to the HoN Tour World Finals live from Bangkok, Thailand. I'm hanging in there, man. I'm doing my best. Yes. We are still going. We got game number 3 of the grand finals. Bad Monkey Gaming versus Stay Green. And of course, I'm Breaking CBK, joined by Nova once again. Stay Green up 2 games to nothing, Nova. Is it going to be a 3-0, you think? I dearly hope not. For all the viewers out there, we want to see 5 games of that. And whoever you're cheering for, I'm sure you still want 5 games. Oh, because, absolutely. I mean, these teams, we want to see more from them. We want to see them play on the grand stage. Yeah. And with that being said, we're right in the 3rd game. We are. We have jumped right in. So Kraken, Sir Bensington, Pestilence, Chronos going to be coming out. And again, obviously, Beefin and Sandy Cast in the last game. I was sitting by, of course, still watching the game by all means, as I know you were. In the last game, limp, insane Kraken. I mean, we talk about it all the time. This guy knows what he's doing on the hero. Yet again, another fantastic performance. So it's not surprising to see Hanskin taking out that option. Yep. They go with the first pick, Rhapsody. Ophelia going to be the response here. Yeah, instant response of Ophelia and Farron. Jeez. Okay, the tides have turned. Okay, Yeah. This is actually good news for the X-Lions fans now, BMG, because from the bans, the only deviation, as I pointed out, is Kraken. And we have seen hard carries from BMG so far, and Kraken has been a real asset for SG to lock down that carry. Yeah. Almost every single team fight. And so has Pharaoh. So now we're not only going to see BMG not having to deal with the Rhapsody ultimate, because there were some Rhapsody ultimates that were really long in the first 2 games. Oh, yeah. But also they'll have the Pharaoh themselves and the Kraken ban. Yeah. That obviously leaves open Ophelia and Drunken Master here for SG, but Tempest also being picked up by a BMG. They are going to go Tempest themselves, so it is going to be a jungle versus jungle yet again here in this matchup. Again, not too surprising, but looking at BMG, last game again, obviously the stand-up pick was that Bushwhack. Although in the Southeast Asia arena, apparently it's a popular carry. Stay Green has ran Bushwhack a couple times. But BMG, we've never seen them run it. At least I don't recall ever seeing them run it. Fuzi, they attempted it right there. He didn't do too bad, but in the end, obviously, did not work out. So where I'm getting at, though, now they're down 2-0.
if they have any pocket strategies, obviously this is where they need to use it because everything's on the line here. You lose this, you finish second place. Yep. You need to win here. So I'm really Definitely. curious what those next 2 picks are going to be. Bubbles is the final pick for State Yeah, Green. Bubbles, definitely a common hero, but a hero that we haven't seen too much lately anymore. He's still there, and it's not a trash pick whatsoever, No. but we have barely seen him lately. Yeah. So, quickly commenting on your Bushwhack, I have the feeling that BMG had a very, very slow start into the series overall. Yeah. It feels like they were always sort of playing from behind. Sure, we had the kill counts kind of equal, etc., but in both games, SG had a decent gold lead and kept increasing it. Yeah. So, that being said, now so many of the SG heroes sitting on the BMG side, and we know that the BMG players can play those heroes perfectly. It's not just taking the heroes away and trying to do the best with them. They are really good on those heroes as well. That now gives us the bubbles. Going over the bans, a War Beast and Empath being banned here by Hanskin. So, obviously War Beast and Ophelia, that is a combo you don't want to have. Yeah. Definitely one of the No. top tier combos. Yeah, you do not want to deal with that, especially again. Chessie loves playing that War Beast, and that would have fit very well into the lineup overall, as you said, it's just alone with the Ophelia War Beast. So, don't want to deal with that. As far as the bans for the Hellboard team, Moon Queen and Puppet Master taken out. So, obviously, you know, they're taking care of the carries here, figuring that's what's going to happen, at least a couple of the more popular ones. So, where will BMG go for the carry this time around? Obviously, they ran the Bushwhack last time we were just talking about. Didn't work out. Moon Queen and a Puppet Master already being banned. There's a Hag ban by them. I feel like if BMG is confident, they can still go for the Bushwhack again. Bushwhack hasn't had almost any impact last game. Yeah. He was like 7-7 and 5 at some point, so he had as many deaths as he had kills. So still, the problem for Bushwhack was it's not really Footsie's fault. The problem for him was there was a Pharaoh, there was Tempest, there was a Kraken, etc. It was so hard for him to actually do something in those team fights. This time around, there will be a Drunk Master, sure. Maybe even a Skeleton King from Ophelia to lock him down, but that's about it for now. And there's not too much anymore because we obviously don't see like a Tundra being played by SG very often. Yeah. So there is not too much anymore that SG can pick as pure anti-carries here. With that being said, I believe that BMG could go for such a hard carry again. And SG here, as they did in the semifinals, are going for a very push-heavy strategy again. They are. Slither, the follow-up pick. And again, Slither's been a go-to hero. There's just a recent too. Swindlemelon's more than likely going to end up with that Slither. So Magnus, speaking of go-to heroes lately, Super KGE, I mean, this has been his new hero. He's been playing a lot of Magnus leading up and in this event here at the World Finals. So they're going to give it another go right here. Obviously, good synergy with that Tempest. Great mid-presence with the Rhapsody partners. So, again, though, still really high. So we're going to find out here in the next 37 seconds. What is that short lane carry going to be? Or are they going to go something radical here, something completely different, and really change things up? I doubt it, but who do you think would that carry be? I mean, well, I mean, yeah, looking at the board, honestly, I'm maybe more of that absolute hard carry, something like a Dark Lady even. Against a full pushing lineup, that could be both a risk but also an advantage. If you somehow manage to survive the push, you're going to have an absolute field day in the late game. You're going to crush the lineup from SG. Forsaken Archer, then. Forsaken Archer could definitely be something with those ultimates, with Pharaoh Mummies, with the Tempest ultimate, with the Magnus Stone. That could definitely be something very viable. They're going to go for a Vindicator carry here. Okay, so... Whoa. Okay, so again, this a little bit different as of late, but not really. I mean, we did see quite a bit of this actually throughout the playoffs. BMG was one of those teams that ran it. This is considered a very, very, for obvious reasons, a very annoying hero to deal against. It is going to be their carry choice. Obviously, he got that change to his Glyph of Silence. That totem, it now perplexes on top of the slow. It's ridiculous having to deal with that in these fights. So they go the Vindicator route. We'll see if it pays off here. It could pay off. The only problem that I see right now, obviously it does add some D-push, sure. You have the Rocket, you have the Vindicator spam, and even Rhapsody Dancer to an extent. We talked about this before. It's decent D-push. It's not going to do much against the Slither wards, though. And they have to kind of nap away at the Ophelia creeps as well. Like it's not like they're going to vanish or anything. Talking about actual team fights, the little problem that I see here is Bubbles is going to initiate, so he's going to get his spells out no matter what. Vindicator can't really do much against it. Obviously, the Glyph could come into play here, depending on how they position it. Then you have a Drunken Master, who's not entirely dependent. His mobility is dependent on a spell, sure, but his actual damage is not necessarily dependent on his spells. Ophelia ulti can be used early or late in a team fight,
and so can Slither ulti. Yeah. It is not necessary for those heroes to get the big ultimate out right now, and none of them have a channeling ultimate at the moment from those 4 heroes. That's so true, yeah. in that sense, Vindicator is no real counter pick to any of those heroes. His silence will be helpful, but it's not a real counter. And even on top of the fact that with that untouchable, the Vindicator ultimate is absorbed by the untouchable, but Zephyr coming out right here. The DreamHack hero number 1, Zephyr. We're back in the fray here. So, this is pushing all over. Zephyr has a very precise timing window. He can go late game, but you usually don't want to have him in a late game hard carry versus hard carry scenario. So, it's all going to be about him having a fast shrunken head together with the other core items and then knocking at the base. This is going to be a tough game for BMG, no doubt. I mean, that is going to be really fearsome to go up against. It has to be. Gotta wonder once again, what is their mindset like going into this game right now? Obviously, you look at the lineup here, how it switched around. Z-Freaky is going to play the Slither here. So again, someone else has been playing a lot lately, but they're going to use it as a support this time. We did talk about that is an option. He is that kind of hero that can do that. Doesn't provide a stun, of course, but he provides a very powerful slow and an awesome ultimate when he hits that level 6 for those team fights. So Legion team, though, I mean, as far as their lanes go, do you think it's going to be anything different, or should we expect, you know, your Suicide Pharaoh, your short lane Vindicator, mid Rhapsody Magnus, and then, of course, Jungle Tempest? I think this should be what we're seeing. What I could see being switched up is that there could be a Vindicator dual lane middle. That could definitely be something that they're looking for. However, with Ophelia ganks, it would be extremely hard for the dual lane middle to actually survive against the Drunken Master. So, I'm not sure. I think we're going to see the absolutely standard setup that we've come to love and hate. And it will come down to the timing pushes from both the Tempest and the Ophelia. The first towers are going to fall probably almost at the same time. The question is, are the second towers, are they going to follow up on that? How much D-push is coming in there? You have a Bubbles for D-push, for instance. You have a Vindicator for decent D-push, but he's probably not going to leave his bottom lane, and so on and so on. I mean, Rocket is there, is there as well. So I feel like the first stage of the game, we can assume perfectly normal lanes with the junglers dictating the pace of the game. All right, game number 3 again. We got Stay Green up 2 games to nothing. Is this it? Is this the end of the road for BMG? Is Stay Green going to be crowned your Season 2 champions? Well, BMG, we'll see if they have something to say about it here in game number 3. Zephyr is going to be heading middle lane, actually, to start things off. So that's kind of an interesting setup already off the bat. They're going to set Slither top for the time being. Bubbles and Zephyr are making their way up there. So maybe not. Maybe they were just simply either just change of mind or just simply were scouting out in that area, kind of going a different direction into their own jungle now. But, you know, I guess if you really had to put a guess on it, probably going to end up seeing the Zephyr up at the top lane. And yeah, it looks like that's what we're going to see here. Both Zephyr and Slither are very strong against the Suicide Pharaoh. Even in a 1v1 situation, that's most likely what we're going to see. I have to say that Slither will slightly less suffer from mummy walls, whereas Zephyr, with his very low mana pool, if Pharaoh lands 2 good mummy walls on him, he's in huge trouble in terms of trying to actually get kills on the Pharaoh with any assistance from the Ophelia. So we'll see about that, but I do have the feeling that Pharaoh, no matter what, has to play extremely careful here, whereas the Bubbles will have a slightly better time. Vindicator is not exactly a killer, and Tempest is not going to come anytime soon into the lane as well. So this will be a lot more of a genuine 1v1 matchup here on the short lane. So a slight advantage here going in favor of SG from the draft and the lane setup so far. However, Rhapsody is around the top lane. Yeah, she is going to be headed towards the top lane. How about that? So they're going to go an aggressive dual lane here with the Rhapsody Pharaoh. They're going to address this Zephyr Slither. Again, Zephyr does not, neither one of these heroes provide a stun technically. So what do you think of this? Is this actually a smart decision here? I think it could be. The problem is playing against the pseudo tri-lane from Ophelia. She's going to get a creep eventually, and if she's lucky and gets something like a Minotaur or Catman, that could be a very, very easy fast bloodlust. Yeah. All right, so again, keeping an eye at this top lane, especially because of how it's shaping up. So Bubbles versus Magnus is going to be your middle lane matchup as a result of this. I mean, I'm looking at Magnus. He actually has very little regen, obviously, here. In fact, a health push and pull to Bubbles at the same time. So I'm going to think that might not be the friendliest time here for Super KG, but again, it is in the middle lane at least. It's not like it's a Suicide Magnus in the short lane Bubbles or anything like that. So
Oh, top lane, Vulture Lord coming in. No Gust from Zephyr, though. He does have the Cyclones level 1. So, yeah, no Gust attempts going to be coming out as a result of that. Of course, the Legion team definitely aware of that themselves because of the visuals. So, there was that gank attempt. Vulture Lord not usually the best at ganking with, unless you get a good Cyclone off, actually. But right there, not close enough. Zephyr receiving quite some damage here, but they might be able to turn this around. I mean, there's level 2 on the Zephyr now. Oh, there you go. There's the Gust back in. Auto attacks follow. The Poison Spray coming out. They're going to go for a turn kill, but good kite coming out from Zephyr. No, he denies him. He actually denied him. Jonas a fan big plays, but in the end, he is going to get bloodlusted when it's all said and done. So that was very interesting, actually. But yeah, the level 2 Zephyr, the Gust in. That's a powerful combo, actually. And so much for the Cyclone not being the most effective for ganking, I guess. Yeah, I guess so too, but it did have the level 2 at that time. And yeah, as I said, it's extremely hard for a dual lane to stand against a pseudo tri-lane, especially with an active jungler like Ophelia or Parasite. And that's exactly what we saw here. Even with the Vulture Lord, that's perfectly enough. It's a 3v2 situation, so yeah, Legion already suffering a little bit. I'm pretty sure, yeah, Rhapsody is heading middle right now. She's not going to have anything to do with that anymore. Yeah. Fortunately for Pharaoh, the lane is pushed up now. So with him being level 3, even though he did die Bloodlust, he's going to be able to get some creep kills and, more importantly, experience here on the top lane. Yeah, so it was a risky decision from BMG. It definitely backfired. But hey, it's not the absolute end of the world. Now just go back to your normal setup here, and that's exactly what they're going to do. Rhapsody actually picks up the double damage, and that was interesting because Slither was there first. But either he was hoping somebody else would get it on his team, or he got scared actually as he may have saw them coming up. So he does decide to not go for it. And again, Rhapsody ends up picking it up in the end. Yeah, bottom lane, there's Vindicator and Drunken Master really going at it. Vindicator going to throw that Brain Train out once again, but Drunken is going to be fine. But hey, they're having quite the tool down. Yeah, Drunk Master almost had a kill opportunity here actually on the Vindicator. Obviously his mana pool is suffering from all the constant drains, but I mean, Vindicator, that is not really a lane favoring. I completely predicted the lanes wrong at the start. I was even thinking about Slither as a non-support hero at the very beginning, but obviously it's a Drunk Master here going up against the Vindicator, and that's a 12, now 13-1 Vindicator against the 16-3 Drunken Master. Yeah. And as you can see, he's doing so much damage on the Vindicator. Yeah, he's having a pretty good time, to say the least. As you pointed out with those here, or the creep kill stats even. Yeah, Ophelia's presence not Ophelia, but Tempest's presence has been actually pretty little so far in terms of assisting in the lane. We'll see if that picks up, of course, but for the time being, going to continue to farm, get that Ring of Sorcery ASAP, and maybe look to push themselves. Rhapsody is down here, but guess what? He's being spotted by this Warder side that's just out of range of the Red Ward that he put down. So, you know, maybe he's under the pressure that he's not being seen, but obviously he definitely is now. So, Limp on Drunken Master going to be more the final fact. He goes in right here. Does he have his lunch? He doesn't actually have his lunch. No, he actually didn't skill it. He's actually having 3 points in stagger, and it does make sense. I mean, he is dominating the lane with his wisely chosen skill build right now. As we pointed out earlier, is at 19-3 right now. So, I mean, yeah, the level 2 in a drink right there. That obviously, you know, the more drunk charges, the more actually life you'll get for the regen. So I think that's actually a big part of it, of course. Yep. When it comes down to it. So yeah, very interesting. Yeah, no lunch, but hey, as you put it in the end, it makes sense for this laning situation. And we've talked about it before. Limp is arguably one of the best laners in the game, if not the best. So. He's safe to say he doesn't do it. Top lane in the meantime. Zephyr's going to be caught in the mud wall by Pharaoh. Middle lane, there was a kill on a Super KG by Zephyr. Is he going to be in trouble? The hasted Pharaoh not going to chase, though. Not worth the risk. But yeah, in the middle lane. But now bottom lane actually. All 3 lanes action. Drunken Master will get the kill to Rhapsody. Put at 1 cost right here. Drunken Master barely will stay alive, it looks like. And yes, he is going to be able to stagger away. Tempest coming in. Not going to get the angle, though. Will they get a kill on Slither, at least? It could be possible. Vindicator running in. He puts the auto attack with the glaive up. Not enough for the kill, though. And Slither will survive. Stay green is off to a big start right here. Yeah, really. I mean, 3-0 already. It feels like BMG was, I'm not sure what they were thinking with that draft, how it would look like. I mean, obviously the Vindicator is suffering right now. I wouldn't even have said that the draft is bad or anything, but there's a lot of misplays coming out right now. It's almost as if they are falling apart a little bit. Magnus in the mid lane, he was on such low health, he was hitting creeps, and Bubbles just shell serves, goes in, and kills him. Top lane, Zephyr Typhoon goes out. Pharaoh's going to pull back in, and Pharaoh more than likely, no, the Hellfire is going to go off right there. And it will be enough to save him initially. Is he actually going to escape right here? Helmet of the Black Legion does deliver to Zephyr. Look at the back and forth. The mind game's coming out. The big mummy wall block off, but he's going to run right into Ophelia. Can Jonathan Van somehow continue to escape? No, the Gust to finish him off from Jesse. I'm looking at this GPM chart, Nova. It is well in favor of Stay Green right now, specifically with the bird.
he is a huge, huge start. Yeah, absolutely. It feels like BMG gave so many opportunities to Ophelia for being in the game and contributing to her team. She's 0-0-2, having part of 2 of the 4 kills, and I mean Tempest on the other side, of course he needs to farm, and he is farming quite well, but he needs to do something. He needs to help his team. He needs to start pushing towers, like make action happening. Speaking of action, middle lane, Kelfil gonna keep us. Magnus in place, actually points the branch up. Magnus knows he's dead, has to accept death at this point, and he falls once again. 5-0, hero kill start here. Bubbles is now dominating this middle lane as a result of that too. And yeah, as we were talking about Tempest, I mean, they're trying to gank this bottom lane, but Drunken Master, whether he has the war set up or not, he's just too passive when it counts most. And for the gank attempt from BMG, and he is going to be fine. Now they're going to push the tower here. No Ring of Sorcery just yet, though, on Tempest, so keeping that in mind as this push happens. I don't know if Stigrid's just going to give this up. Yeah, they will. The Ring of Sorcery is coming. I mean, maybe they're going to set something up Slithers here at least. If they get some sort of initiation, there might be TPs, but I don't think that this is going to happen. They will defend the tier 2 tower, though. Ophelia, on the other end, is also starting to push right now. She's going to come to the lane. She doesn't have the Ring of Sorcery herself. What was that? No, Zephyr did use the ulti. Okay, so yeah, they're gonna knock on the tier 2 tower right now. The question is, with Ophelia falling back again, are they gonna defend the tower rather than push the tier 1 on the top lane themselves? Well, yeah, here we go. They're pushing to the bottom a little bit. Tempest kind of poking out the door again. Doesn't have a Ring of Sorcery just yet. There we go. He gets it now. Puts the mana pushing up, but for the time being, they're gonna start falling back. Maybe a fake fallback. Ward of Sight is placed by Sealkid. Get some good lane vision up to the tower, so they're going to hide after the side. They're going to look for an angle right here, but again, Limp is just too aware of his surroundings right here. They're not going to find that opportunity. Him and Bubbles, they're falling back right here. BMG's wasting a lot of time really trying to decide if they're going to ultimately push or not. They are going to continue poking in, but again, they have 4 heroes here at the top, but there's only 2 heroes for Stay Green that is pushing in. And the top tower hasn't fallen just yet, but they need to at least get the tier 2 tower or fall back. Might be that they're actually going to fall back right now and get this at a later stage, but they're kind of still hanging in the vicinity. Yeah. Top tower obviously going to fall now. Pharaoh maybe looking for a deny, not going to happen though. Ain't going to happen. In fact, Pharaoh gets gusted and went a little bit too close right there. He will not have support, and he goes down. You gotta wonder what Jonas fan was thinking. I mean, there was no deny attempt. Obviously, the tower was well dead at that point. He poked back in right there against a Zephyr. That just seems silly. I don't know what Jonas fan again was thinking right there. He gets caught out. Yeah, I'm not sure either. As I said, it feels like BMG is falling apart a little bit. I mean, they got 1 tower and they're still knocking on the second one. Bubbles is back middle. Magnus actually stunning into the tower. Oh no, it is. Magnus is going to try to pour it out. Will he be fine? He will for now. He should survive that. Meanwhile, they are going to use some vulnerability at the tower, so Drunken Master holding his ground. They're going to probably TP in right here. Do they have TPs? They do. Zephyr comes in. The tower is going to fall, but at what cost right here? Zephyr comes in. He does have the Gus. Can't get no, the brain drain actually screwed that over right there, actually. He does have charges on the mana battery, and that's what he's going to do. Charging in the Rhapsody. They should just drop the Rhapsody. Instead, they're going to use the Vindicator ultimate here. I'm not sure about that. There's more people coming from behind. There you go. Pharaoh's going to jump in right here. That do cut Zephyr, but he's so freaking tanky this early on in the game, especially he hasn't helped. The Tempest ultimate. Do they have the damage? Follow-up's the question. Bubbles in trouble. There's the Gus. Down goes Tempest. Bubble stays alive to take over. No, he will end up falling, but now Vindicator being chased back. Slither comes in. The ward blocked. Down goes Vindicator. Hat trick for Chessie, and Bad Monkey Gaming in a horrible spot. 10 minutes in. More importantly, though, Stay Green in a very good spot and on the verge. They're really making a statement here. They want these grand finals. They definitely want to win these finals, and Zephyr is above 550 GPM right now. This is what we've seen at DreamX countless times. Yeah. Zephyr suddenly exploding into the draft and then really taking off. Ophelia actually taking Folio to solo Magnus with all her creeps. I don't know. It seemed like my nuts had a chance to Skeleton King that right there to stop the eruption for a split second. I mean, he did get stunned in the life set as well. And usually, but at this top tier play, you'd figure that would have been the case, but no, he was not able to get it off in time. That's a lot of gold for the Magnus. That is a small glimpse of hope here right now for BMG. And that's the second kill of the game, obviously, only, or maybe even he's going to stun into the Zephyr. Oh, if they can kill Zephyr, but no, Bubbles is there. Here comes Drunk, a big gust in. Down goes Rhapsody, down goes Tempest, and now Vindicator's on the run. Magnus is nearby. He has another line stun. He uses it on 2 heroes. He will help save Vindicator. A big brain drain coming out, but the Shell Surf connects, and Vindicator is going to fall. Pharaoh's now in trouble.
Farrell's most likely going to end up dropping. He tried to save his teammate. He goes down. Magnus stuns in, but Super KG just has to run. He's going to get gusted back in. BMG, I mean, mix up there on tilt, but Stay Green is just playing with fire right now. They're absolutely playing on fire. It feels like in this third game, whatever we've seen in the first 2 games, whatever we've seen previously in the tournament, in this third game, SG is completely outclassing BMG on every aspect. It's like BMG, again, going into these grand finals here, we were talking about it. BMG, the way this event has been going, they've been the team to beat. They've been the team that's looked the best. Even previously to the event. So we're going to see in the replay, thinking about stunning him, then he gets side of him, then stunning him very deep into the tower. Bubbles is there, of course, triple kill, no Tempest ultimate available. Drunkmaster just taking one after another. And, I mean, there's so much confusion going on here in the BMG side. It's like one by one. Yeah, what are we going to do? Pharaoh trying to save the Vindicator. It's not going to happen. Now, Magnus trying to save the Pharaoh. Not going to happen either, and they're just dropping one by one. This is what you see in TMM games, where everyone is going in one by one. Yeah. I mean, yeah, that fight right there, the replay showed us perfectly once again. I think that's a sign, if anything, that, again, Bad Monkey Gaming, it's getting to them, and it's just unfortunate timing. Obviously, a loss here would absolutely do it. They finish as the runner-up, but again, Stay Green, not to take credit away from them at the same time. They got to the situation in the first place, and they are playing on the ball. So will BMG be able to build something up here? Will they find the opportunity that they need? That is the big question. I'm looking at farm across the board. Yeah, invisible bubbles. Invisible bubbles. There's also Drunkmaster in the vicinity. They're going to go on the Vindicator, immediately dropping his ultimate. Can he TP out? No, he doesn't actually have a TP here. So they're just going to kill the Vindicator here really quickly. There's a Tempest ultimate. Okay, there is going to pull him in, but again, do they have enough damage fall up? In comes the rest of the barrel. The mummy walls are up. Bubbles will drop, but Drunkmaster staggers out initially. Staccato stuns causing issues. Nice speeder to clear out the trees. They want to get the angles, but Drunkmaster is going to prove to be a little tanky and a little too fast. Meanwhile, at the bottom lane, again, is this going to happen? Yes, it will happen. Down goes the eruption, and Super KG gets another solo kill onto Ophelia. Again, so perhaps the shining star, the glimmer of hope that BMG has is that Super KG can solo kill Ophelia. It looks like Ophelia isn't even playing with their hands on the keyboard right now. At least, I mean, 2 times in a row. That is, maybe Minus is cheering already or something. And he has reason to do so. We are only 13 minutes into the game, and we already have an 8,500 gold and experience lead here for SG. They're 15-4 right now. And if BMG will make a comeback from this, this must be the biggest comeback ever. Not because the goal and experience difference is so huge, but the mental state they must be in right now. Absolutely. It must be so frustrating. So, I mean, everything is on the line. This is the third game, and you're so far behind. Absolutely. It's extremely stressful for them. 100% agree with what you're saying there. If Bad Monkey Gaming, not to put them out of contention by any means, but yeah, if they were to come back and eventually win this game here, that would just be unfreaking believable. But hey, it's the grand finals of the World Finals of the HoN Tour Season 2. Why not, right? So we'll have to wait and see. Zephyr, though, is hunting with Bubbles right here. They're not going to find any heroes, and instead they'll just clean up the rest of the creeps. But you see this very aggressive ward aside placed by my nuts over here. Playing that Ophelia, and obviously giving them the vision that they wanted to maybe get close to at least getting a kill. But yeah, even with this Magnus here, I mean, he's level 11 now, which is great, but he doesn't even have a portal key yet. And that is a lot to, again, he's getting those solo kills on Ophelia. He has died 3 times though, so he has 1800 gold, but still not there just yet. He should have it shortly with that said. Yeah, you will have it very shortly, and this is going to be very important here for BMG, but the problem is there is a Shrunken Head on the Zephyr already. Yeah. That really, jeez. I had to double take that. I was like, wait a second, you just say Shrunken Head on Zephyr? Yep. Wow, he already has a Shrunken Head. Jeez. Oh, here comes the Kelpo. Big initiative from Bubbles right here as they're pushing the top lane. It only got Pharaoh, really. It did stun Vindicator as well. Pharaoh's going to be left behind most likely. There goes Vindicator with the TP. The team support's not going to happen. Pharaoh's like juking and jiving. Showed his fan. Great at doing this, but Wrath of the Pharaoh's back to the green wave. Hold it. Is he going to get? Oh my God. Oh my God, that was so close. Oh man, that was a hell of an attempt. Hell of an attempt, but just not to be. So Tempest gets a kill on the Hellborn's courier. There was a tablet of command recipe in here from Melon, so that is a small victory. A lot of small victories here, especially if that Pharaoh would have made it out. That would have been a small victory as well. There are signs of life, but it looks so dire right now for the Legion side, for BMG. They're still 16-4.
Jeez, yeah, stay green again. They're just playing with all the passion right now. They are playing to win these grand finals. So BMG again, what fight do they have? Here we go on that top fight again. Let's see, obviously the initiation again. The Kelp field very solid. Now they didn't get as many as they wanted to. BMG, I think you got to give credit to BMG there. They didn't panic. They didn't go in with the follow-up. They instead ran away. They realized it was a lost fight. You see right here the attempt. I mean, it had to be a fraction of a second from TPing. There was no stun. He just simply died. Yep. That was close. That was really close. And I mean, it's a very good point that you made, at least. They haven't completely fallen apart. They're in this situation. We can see that. It's not like they just panicked and everyone died and the GGs are being called afterwards. But Tempest is getting picked up by the shrunken-headed Zephyr here, using his ultimate. They're going to get at least a tier 2 tower with that, I believe. Vindicator has to port out now, will do so. Vindicator's far, and Vindicator is sitting on 240 GP at 1-3-1. Not good. Magnus is also going to go down right here. He gets caught up by Drunken Master of Bubbles. He was by himself, really nowhere to go. And falls apart right there, so stay green. Another big kill happening. Jesse on the Zephyr again. He knows what he's doing with this hero. We don't see this hero too often nowadays, but as he said, we've had an event called Zephyr Hack because of this hero. And they're trying to seal the deal with it here in the World Finals once again. So he has another 1,700 gold saved up. I mean, again, I was already surprised to see that shrunken head. Now he's going to have another big item on top of that here in the very near future. So, yeah, you pointed out, though, Vindicator, unfortunately, not having the farm needed, 244 gold per minute. But I really think this goes back to, oh, yeah, they're doing Conquer, by the way. So Conquer still going to have it. But I think this goes back to the draft. And Vindicator last pick, you were bringing up great points, Al. It's not going to stop channels. It's not going to be a huge ultimate stopper for like your Tempest or whoever you're going up against. It really did feel, it feels like a really odd pick now, especially as this game is developed here. It felt even more so awkward with the laning choices they made afterwards. Maybe they were expecting something different from the SG side, but they've seen the laning stage, how it looked like just when the creep waves meet, and then the Rhapsody was still sitting top and was still trying to do something there. Just got killed. Like, everyone knows, pseudo Trident versus dual lane, especially with those heroes, it's extremely hard. Very tough decision for BMG. They're going up against a token of life, farmed up the ass Zephyr right here. What do you do? I mean, you can't team fight unless you just get the Tempest ultimate of the century. And unless this happens as well, he's going to get pulled in right here by Drunken Master. Those mummy walls, very aggressively. In the background, Super KG coming. The Vindicator ultimate is going to be used, but Super KG trying to kill Ophelia once again. He just can't do it, though. He gets cut off, and now he's going to end up falling. So everybody stays alive for Stay Green. Magnus is dead. He's not buying back. And Stay Green's going to go full throttle cutthroat here. If Magnus would not have died there, this would have been a really, really good fight for BMG. Sure, the Vindy ulti is out, but they still have the Elemental Void. And the problem was here for SG that with really good mummy walls, they were able to break the combo from the Zephyr. Zephyr was using his ultimate and then he got pushed away afterwards, so he couldn't gust anyone into his ultimate. So what was a really good start into this fight, sure, they have to drop the tower, there's not much they can do about this, but what was a really good start into this fight ended still badly and disadvantages for them with the Magnus dying. It's got to be tough, man. BMG, in a game with not nearly as much of the line, you know, I would not be surprised to already see a CC, but again, completely understandable. They're not giving up just yet, because if there's any hope with so much money on the line, so much prestige, you want to make sure that you do everything you can. In fact, hell, just let the game finish the old-fashioned way with the Shrine Down, if anything. But they are just in a crazy, crazy hill to climb. It's definitely Mount Everest ×2 at this point. The Firebrand picked up on Zephyr, another 1,500 gold already saved up, 600 gold per minute burn. That was close. What's that? Pharaoh missing just barely, just by an inch or whatever you want to call it. The Drunk Master in middle, they were in position, they might have been able to take him down. You see, Drunk Master doesn't have the token nor Shrunken Head, so that would have been a very valuable pickup. And also tier 1 tower in the mid lane for them afterwards, so very unfortunate for them that they didn't get that. And that being said, talking about CCing or not CCing, the thing is, they do have very strong ultimates, of course. They do like damage, no question about that, and they have to kill Zephyr twice, so that's going to be extremely hard. But tier 3 towers have not been touched yet, so this is definitely not a point just yet to give up, but it might be a point for SG to actually just knock on those base doors. Sure, they could get the tier 2 top first, and that's probably what they're going to do. Kyle, no matter the situation, he is a very, very calm player that will rally his team to do exactly what he thinks is best and not go for anything hazardous. Talking about hazardous, the Rhapsody is pretty dead.
Yeah, didn't stand much of a chance right there. She was kind of checking things out and unfortunately checking the wrong people out. So gets picked off right there. Zephyr still has that token of life for another round, just under 4 minutes here. So they got plenty of time to be able to use that. He's going to finish this Frostburn actually in the meantime. Energizer just picked up by Ophelia. Everyone in the HoN team is out farming everyone in the Legion team. If that doesn't tell a story, I don't know what does. Zephyr is going to go to the top lane here and chase down Tempest. Tempest is going to be completely caught out. Magnus Wilson, Ophelia yet again. That is his absolute targeted choice this game. Clearly, Sugarnet is activated by Zephyr actually. Tempest holding in the background. They locked down Drunken Master. They got decent damage, but just not enough. Out comes Ophelia's touch. Farrell's gonna end up falling. In the meantime, Drunken Master coming back into the fight. Magnus got him to the side. They're just trying to TP out, but a champion in Neworth is Jesse. And does that mean Stay Green is also gonna be the champions? Well, we'll see. They're gonna push top tower right now. And they're going in. Almost all ultimates have been used. I mean, that's GG. They're calling it. That's it. GG, well played. Stay Green are your 2014 HoN Tour Season 2 World Final Champions as they defeat Bad Monkey Gaming 3-0, and they take home first place and the title of champions. Congratulations, Stay Green, back-to-back. BMG, you know, hell of a fight, of course, but it just wasn't to be. It just wasn't to be. Really, congratulations to Stay Green. They deserve this win because they played absolutely amazing and they outclassed BMG in the third game. There's no question about that. So, yeah, there's really not much more to add. Yeah. With that said, ladies and gentlemen, I believe we're going to go to the closing ceremonies here. So with that said, I believe we're going to have time for a shout out after though. So we're going to go to the closing ceremonies. Stay tuned. We'll be back.สุดยอดเลยขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองทีมด้วยนะครับและแล้วเราก็ได้แชมเปี้ยนนะครับของฮอนทัวร์เวิลด์ไฟนอล 2014 นั่นก็คือทีมสเตอร์กรีน สวัสดีครับคุณจักร สวัสดีครับผม สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งหนึงครับและแน่นอนว่าตอนนี้เนี่ยเราก็ได้รู้กันแล้วนะครับว่าแชมเปี้ยนนะครับแชมป์โลก สุด ของฮอนนะครับในปี 2014 ได้แก่ทีม Stay Green เป็นแมตช์ที่สุดยอดมากครับ ผมก็ตื่นเต้นนะฮะ ผมบอกได้เลย ทุกวินาทีเลยที่เรียกว่า ฮะ เขาเล่นกัน ครับ นะ พอเราได้ดูนะฮะโอ้โหผู้เล่นเพลเยอร์ที่แบบเป็นระดับโลกกันเนี่ยนะครับ เวลาเล่นกันทีนี่โอ้โหใส่กันเต็ม ถูกต้อง ถ้ามันเข้าล็อกลงตัวนี่มาแน่นอน แต่เสียดายอย่างเดียว ฮะ มีใครเชียร์แบดมังกี้เกมมิ่งบ้าง โอ้ยเยอะเลย เยอะอยู่นะฮะเรียกว่าต้องเสียใจแทนแฟนๆเพราะเหมือน ครับ ทางแบดมังกี้เกมมิ่งน่าจะล้ากันมาแล้ว ครับ นะครับเรียกว่าถอดใจเร็วไปหน่อย ฮะ แต่ว่าอย่าลืมนะยังติดตามพวกเขาได้นะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นแชมป์นะแต่ก็ ค ยั รั ง บ เป็นเรียกว่ารองแชมป์โลกอยู่ ถูกต้อง เรียกว่า นะค ร บ อเสียบเซกรีนได้ทุกเมื่อ นะฮะ เพราะฉะนั้นนี่นะครับสเตกรีนอย่าแผ่วแล้วกัน ทุกคนรู้ไหมฮะว่าไอ้ดาบชิ้นนี้เขาเรียกว่าอะไร เรียกว่าอะไรนะ อะไรนะ ดูมบริงเกอร์ครับดาบเล่มนี้นะครับคือดูมบริงเกอร์นะครับ ครับผม ซึ่งตามในเกมฮอนเนี่ยดูมบริงเกอร์เนี่ยเวลาเจ้าของโดนฆ่าตายเนี่ย เป็นยังไงฮะ มันก็จะตกฮะ แล้วไงต่อครับ แน่นอนว่ากิมมิคของเราหรือว่าเรียกว่าคอนเซปต์ของเราก็คือดาบ ครับ เล่มนี้นะครับเราจะมอบไปกับแชมเปี้ยนในปีนี้ ครับ ให้เขาเอาไปเลย เอากลับบ้านไปเลย ถูกต้องส่วน โอ้โห ปีหน้าเนี่ยเขาต้องเอากลับมาปักไว้ที่นี่ เพื่อจะหาผู้ท้าชิงคนใหม่ ถูกต้อง ว่าใครจะได้ไปในปีนั้น แต่ตอนนี้เรารู้แล้วว่าใครเป็นเจ้าของดาบเล่มนี้โอเค ครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ครับ เดี๋ยว ผม ผมขออนุญาตตัดเข้าการมอบรางวัลกันก่อนเลยดีกว่านะครับ8ทีม ได้เลยครั แล้ บ วก็ขับเคี่ยวกันมานะครับกว่า ครับ 6 เดือนด้วยกันนะครับในที่สุด ครับ เราก็ได้รู้แล้วว่าใครนะคือสุดยอดทีมโอเคเรามาดูกันอันดับแรกกันก่อนดีกว่านะครับสำหรับ ครับ รางวัลที่ 8 นะครับอันดับ 8 ของการแข่งขัน ใช่ HoN ครับ Tour World Final นะครับ2014นะครับ ใช่ครับ ได้แก่ทีม Cash Gaming ครับผม ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ และลำดับนี้นะฮะต้องขอเรียนเชิญนะครับ คุณภัยรัตน์เจษฎาวณิชด้วยนะครับ ครับผม โปรดักต์แมเนเจอร์ของเกม Hero of the World มา
ให้เกียรติเราเป็นผู้มอบรางวัลนะครับ นี่ใคร สวัสดี อาจ ครั จะ บ อาจจะสงสัยนะครับว่า ครับ ใครนะครับคือเรียกว่าเป็นคนที่ผลักดันนะฮะอยู่เบื้องหลังของเกมฮอนในประเทศไทยนะฮะคือ ครับ ผู้ชายคนนี้นั่นเอง อ๋อ นะครับ นี่เลยนะครับคุณภัยรัตน์เลยนะฮะผลักดันมาโดยตลอดนะครับ และแน่นอนฮะอันดับที่ 8 นะครับ จะได้รับนะฮะเงินรางวัลมูลค่า 260,000 บาทนะครับ นะครับแน่นอนว่าใน 160,000 บาทนี้นะครับแบ่งเป็นนะฮะเงินรางวัลพื้นฐานอยู่แล้วนะครับที่เรามีให้คือ 160,000 บาทนะครับ ครับ รวมถึงนะครับเรียกว่าเงินรางวัลที่ได้จาก e-sport food locker ที่เราเปิดขายไปก่อนหน้านี้ เราก็จะให้อีก 100,000 บาทครับผม โอ้โห รวมทั้งสิ้นนะครับเป็นเงินรางวัลเหมือนที่คุณจักรบอกเมื่อกี้คือ 260,000 บาท รับไปเลย แคทเกมมิ่ง อันนี้มาจากเป็นตัวแทนจากประเทศรัสเซีย โอมาไกลนะครับ นะครับ สุดยอดมากเลยนะฮะ โอเคครับผมครับ และลำดับถัดไปนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ ทีมอะไรครับคุณจักร อันดับที่ 7 นะครับ ทีม Turtle Master by Rocket มาเลยครับ Turtle Master by Rocket นะครับทีมเรียกว่าทีมฮอนนะฮะเชื้อชาติไทย 100% นั่นเองนะครับพวกเขาเรียกว่าทำดีที่สุดแล้วนะครับยังไงก็อย่าลืมติดตามเชียร์พวกเขาด้วยนะครับสำหรับแฟนคลับนะครับทีม Turtle Master หรือว่าทีมอาจารย์เต่านั่นเอง ใช่แล้วนะครับ และแน่นอนว่าเงินรางวัลที่ Turtle Master จะได้ไปนะครับเป็นจำนวนเงินกว่า 260,000 บาทเช่นกัน เช่นเดียวกันนะครับ อืม แล้วก็มาจาก 2 ส่วนเหมือนกันนะฮะ ครับผม นี่ยินดีด้วยนะครับ เรียกว่าป้ายที่เห็นเนี่ยเป็นแค่เงินรางวัล ครับ ตอนแรกเนี่ยเราเซตไว้แค่นี้ แต่ ครับ ว่าเราต้องมีการที่จะเอาเงินรายได้จาก e-sport food locker มาเพิ่มด้วย นี่ อีก 100,000 บาทนั่นเอง โอ้โห เราเพิ่มให้เยอะมาก เกือบเท่าตัวเลยนะฮะ ถูกต้องครับ ในวันนี้นะครับถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของปีด้วย ใช่ เราก็ต้องแจกกันเยอะ ผมกล้าพูดได้เลยนะครับว่าทุกคนที่อยู่ที่นี่นะครับคือ ครับ สักขีพยานของการแข่งขันฮอนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในปีนี้ ๆถูกต้องแล้วนะครับ นะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ กับทีม Turtle Master by Rocket ขอบคุณนะครับ เรามาดูอันดับต่อไปกันบ้างดีกว่านะครับผม อันดับที่ 6 นะฮะ อันดับที่ 6 ของเรานะครับ แน่นอนไม่ใช่ใครที่ไหน จากประเทศไทยเช่นเดียวกัน นั่นคือขอเสียงปรบมือให้กับทีม Miss S2Y หน่อยครับผม ยินดีด้วยครับ อันดับที่ 6 นะครับ เป็นทีม Miss S2Y นะครับขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลย เรียนเชิญครับเรียนเชิญครับ มาอันนี้มาคนเดียว ตัวแทนตัวแทนค ตั รั ว บ แทนนะครับ อันนี้เป็น DY Score นะครับ เป็นผู้เล่นซัพพอร์ตของทีม Miss S2Y นั่นเองนะครับ รับเงินรางวัลไปนะครับ รับเงินรางวัลรวมทั้งหมดนะครับ ทั้งสิ้นนะครับ 420,000 บาทนะครับ 420,000 บาทฟังไม่ผิดครับ โอ้420,000 บาทเลย ใช่ครับ มาจาก 2 ส่วนเช่นเดียวกัน ถูกต้องครับ เงินรางวัลเดิมคือ 300,000 นะครับ ถูกต้องเราเพิ่มมาอีก120,000เลยทีเดียว โอ้ นี่นะฮะต้องขอบคุณทุกคนนะที่เรียกว่า ครับ ช่วยผลักดันอีสปอร์ตบ้านเรานะครับ ครั ที่ บ สามารถทำให้ฮอนเนี่ยตอนนี้ผมพูดได้เลยว่าเกมฮอนของเรานะเป็นเกมที่มีเงินรางวัลสูงที่สุดในประวัติศาสตร์เกมเมอร์ไทยฮะ ต้องบอกเลยนี่แค่อันดับต้นๆยังช็อกแล้วเลยนะครับ ถูกต้อง อันดับต่อไป อันดับ ที่ 5 ครับ ครับผม อันดับที่ 5 นะฮะ แน่นอน นั่นคือทีม Apple Dream Net Gaming ครับผม Apple Dreamnet Gaming จากประเทศมาเลเซีย เชิญครับ มาแล้ว ทีมนี้เนี่ยชื่อเก่าก็คือ Orange Esport นั่นเอง ครับผม นะครับคิดว่าหลายๆคนนะครับอาจจะรู้จักเห็นหน้าค่าตาฝีมือของเขามาแล้วนะค ครั รับ บอันนี้ก็เป็นตัวแทนจากทีม Orange Esport หรือว่า Apple Dreamnet นั่นเอง ถูกต้องแล้วนะครับ ก็ได้รับเช่นเดียวกันนะครับผม เป็นเงินรางวัล รางวัลนะฮะ เป็นเงินรางวัลทั้งสิ้นนะครับ 420,000 บาทเช่นเดียวกับทีม S2Y นะครับ ถูกต้องแล้วนะครับ เยอะมากๆเลยนะฮะ อืม สำหรับอันดับที่ 5 ของเรานะครับ 422,000 บาทด้วยนะฮะ โอ้โห ถ้าเป็นผม ฮะ 400,000 หาร 5 80,000 ก็ยังเยอะมากเลยนะ โอ้โห เยอะมากอ่ะ โอเค ขอบคุณทีมขอเสียงปรบมือนะครับให้กับทีม Apple Dreamnet Gaming ด้วยครับผม เย้อันดับต่อไป อันดับที่ 4 แล้วนะครับ เพิ่งจบไปเมื่อกี้เอง สดๆร้อนๆเลยใช่ไหมฮะ ใช่ จบไปด้วยความเสียใจของผม เกมเป็นไงบ้างไม่ได้ดูเลยด้านข้าง ไปไม่ถึงฝั่งฝันครับ และแน่นอนว่านะครั ครับ บ ทีมที่ได้ที่ 4 นะครับของการแข่งขัน HoN Tour World Final 2014 นะครับ ได้ ครับ แก่ทีม The Evolution Esport MRR ขอเรียนเชิญด้วยครับผม
อันนี้แฟนคลับเยอะหน่อย ทีนี้แฟนคลับเยอะนะฮะ ใช่มาแล้วฮะอันนี้มาครบทีมครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นรอบเซมิไฟนอลอยู่แล้ว ครับผม ครับ อาจารย์ธนุนครับครับป้ายครับผมไปยืนแทนให้ได้นะฮะ ถ้าเกิดว่าแบ่งเงินรางวัลให้ผมเนี่ยผมสามารถไปยืนแทนให้ได้ฮะ ครับผม นะครับและแน่นอนนะครับว่าเงินรางวัลสำหรับผู้ชนะของเรานะครับเป็น ครับ เงินรางวัลรวมทั้งสิ้นนะครับมากกว่า 6,000,000 ครับ 678,000 นะครับ48 บาทนั่นเอง โอ้มี 48 บาทด้วยเหร มี อครับ เศษมาด้วยแต่เราตัดไป 678,000 บาท สำหรับ DOES MRR สุดยอด 600,000 บาท ครับ เยอะ พวกตกคนละแสนกว่าบาทครับ เยอะนะ เย ส อะ บาย มาก สบายฮะคราวหน้านะฮะแฟนคลับต้องเชียร์เยอะกว่านี้ ใช่และนี่นะฮะก็คือทีมเดียวนะครับของ ครับ ประเทศไทยและเซาท์อีสเอเชียนะครับที่สามารถทำอันดับได้ดีที่สุดในรายการนี้ ครับผม นะก็เรียกว่าเป็นก้าวเล็กๆครับของคนไทยนะครับ ครับ ในการที่จะไปสู่เวทีระดับโลกในรายการต่อไปนั่นเอง ถูกต้องแล้วนะครับ ผมและแน่นอนครับว่า ครับระดับนี้นะฮะต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ คุณภัยรัตน์นะฮะที่ให้เกียรติกับเราในการมอบรางวัลนะครับ ครับ อันดับ ผม 8 ถึงอันดับที่ 4 นะครับอันดับต่อไปนะครับต้องขอเรียนเชิญนะครับ คุณอเลนชูด้วยนะครับให้เกียรติกับเราในการมอบรางวัลนะครับขอเรียนเชิญนะครับขอเรียนเชิญนะครับอยู่ด้านข้างนะครับ เป็นคุณอัลเลนนะครับ เชิญเลยครับอันนี้เรียกว่าเป็นหนุ่มลูกครึ่ง ครับ ไต้หวันไทย โอ้ เป็นลูกครึ่งไต้หวันไทยนะครับ เอาละครับ อันดับต่อไป ขอเชิญทีม ไม่ใช่ใครที่ไหนฮะซิง Sing อีสปอร์ตยินดีด้วยอันดับที่3นะฮะหรือว่ารองชนะเลิศอันดับที่2นั่นเอง เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งทีมนะครับที่มาจากทวีปยุโรปนะครับที่สามารถคว้าอันดับ 3 ในรายการนี้ไปได้นะครับ ครับผม โอ้โหเรียกว่าในทีมนี้จะมีจุดเด่นอยู่หนึ่งคนนะน่าจะเห็นกันคนที่ตรงกลางนะฮะคนนี้เป็นฉายาใหม่คือหนูน้อยมหัศจรรย์นะฮะ โอ้โห เพราะเขาคือผู้เล่นฮอนคนใหม่โปรเพลเยอร์ฮอนคนใหม่ที่อายุน้อยที่สุดครับ แล้วก็ฝีมือนี่ไม่ได้เหมือนอายุเลย คุณอยากรู้ไหมว่าเขาอายุกี่ปี กี่ปีครับ 14 ปีครับ เฮ้ย14 ปี ขอเสียงปรบมือให้มิกเก้ด้วยครับ โอ้ยสุดยอดสุดยอดดาวรุ่งพุ่งแรงของเกมฮอนนะฮะน่าประทับใจมากเลยนะครับ อย่าลืมนะครับใครที่ชื่นชอบเขาติดตามเขาได้มิกเก้นะครับ ครับผม มอบนะครับเป็นเงินรางวัลนะครับทั้งสิ้นนะครับ800,000นะครับ74,000 บาทนั่นเอง สุดยอดมากเลยนะฮะ โอ้โห เอาละครับเดี๋ยวเราจะมีเหรียญมอบให้ด้วยนะครับ นะครับ เดี๋ยวMr. Allen there's one more things to think esport อ๋อทอนโอเค มา โอเค ไม่เป็นไรครับ ขอพูดคุณอเลนด้วยครับ ขอบคุณครับ นะ โอ ครับ เคมา และอันดับถัดไปนะครับเรียกว่า ครับ รองแชมป์ของเราสดๆร้อนๆเมื่อกี้เลยเรียก ครั ว่า บ ลุกขึ้นมานี่กางเกงยังอุ่นอยู่เลย ยังอุ่นๆร้อนๆเลยนะครับ คือเครื่องมันยังร้อนอยู่อยากเล่นอีกแต่แบบ 3-0 ไปแล้วนะก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วย ก่อนที่ และ จะประ ค กา รั ศนะครับก่อนที่จะประกาศนะครับ อ่า ต้องขอเรียนเชิญด้วยนะครับ คุณอนุพลศรีเมฆนะครับ ครับผม นะฮะให้เกียรติกับเราเป็นผู้มอบรางวัลในอันดับที่ 2 นี้ด้วยนะครับ ขอเรียนเชิญเลยนะครับ ขอเรียนเชิญคุณเดชพลศรีเมฆขึ้นมาบนเวทีด้วยครับผม สวัสดีครับ เชิญเลยนะครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ ชายคนนี้นะฮะเรียกว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังนะครับในการผลักดันให้ ครับ เกิดงานแบบนี้ขึ้นมา งานใหญ่ๆแบบนี้ โอ้โห ถู เขา ก ช ต้อง อบมากครับ นะครับ ฮะ คุณเจของเรานั่นเอง ครับผมจัดไปอันดับที่ 2 ของเราดีกว่านะครับ รองแชมป์ของเรานะครับเป็นใครไม่ได้นะครับนอกจาก Bad Monkey Gaming เอ้ยเชิญเลยครับ ยินดีด้วย อันดับที่ 2 หรือว่ารองชนะเลิศนะครับ เป็นทีม Bad Monkey Gaming นะครับเป็นทีมสัญชาติสวีเดนนั่นเอง ครับผม นะครับเรียกว่าบินข้ามน้ำข้ามทะเลนะครับมาถึงเมืองไทยนะครับ ครับ แต่ว่าจริงๆถึงเขาจะไปไม่ถึงฝั่งฝันนะ ฮะ แต่ผมว่านี่ก็คือแบบเป็นถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะ ถูกต้องแล้วนะครับ ครับ เงินรางวัลได้เท่าไหร่ฮะสำหรับรองชนะเลิศนี่ สำ นะ ห ค รั รั บบ รองชนะเลิศนะครับ ช็ อั อก นดับ แน่นอน หนึ่งเงินรางวัลทั้งหมดนะครับ1,130,000 บาทครับผมขอเสียงปรบมือให้ตัวเองหน่อย โอ้ย นี่อันดับที่2เลยนะครับ มา ดึงช็อตนะครับ แล้วเดี๋ยวจะทำการมอบเหรียญรางวัลเป็นเหรียญเกียรติยศนะครับ ให้กับทีมอันดับที่ 2 ด้วยนะครับ ครับ ขออีก1ช็อตขออีก1ช็อตครับโอเค ทีมนี้นี่อารมณ์ออกแนวบอยแบนด์
หล่อมากใช่ไหมครับ ใช่ใช่ โอ้โหเรียกว่าสาวๆกรี๊ดอย่างแน่นอนนะครับ ใช่ครับกรีดนี่ไม่ใช่อะไรนะฮะ ทำไมฮะ ใช่หรอกกรีดล้านกว่า เยอะมากนี่อันดับที่ เยอะมาก 2นะครับเงินรางวัลยังเยอะขนาดนี้เลยนะครับ ครับผม เรียกว่าเงินรางวัลรวมทั้งหมดที่เขาได้เนี่ย ครับ ซื้อบ้านอยู่ในไทยได้เลย สบายเลย ถูกต้อง มาอยู่นี่ได้เลย ใช่ ไม่ต้องอยู่แล้วบ้านเกิดมาอยู่นี่สบาย นะครับ ฮะ นะครับแล้วก็เป็นเหรียญนะครับรางวัลเรียกว่าถ้าเกิดสังเกตดูดีๆนะครับที่เหรียญเนี่ยจะเป็นไอเทมในเกมที่เราคุ้นเคยกันก็คือ Token of Life นั่นเอง โอ้ นะครับเป็น Token of Life ที่เรียกว่าต้องฆ่าคองโตฆ่าบอสก่อนถึงจะได้ ครับผม และแน่นอนว่าบอสนะฮะทั้ง 6 ตัวที่ผ่านมาพวกเขา ครับ ฆ่ากันมาเรียบร้อยแล้ว ปราบเรียบ อ่ะ จริงๆแล้วนอกจาก 6 ตัวนี้นะฮะก่อนหน้านี้ก็ปราบมาเยอะแล้วนะฮะ ถูกต้อง กว่าจะมาถึงตรงนี้ได้นะครับ ครับผม เยียบเลย นี่ ส สวยงามนะครับ ครับผม สุดยอดเลยนะครับ ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะฮะกับทีมรองแชมป์โลกของเรานะครับ ทีม Bad Monkey Gaming เอาละครับ ขอขอบคุณด้วยนะครับ คุณอนุพลศรีเมฆนะครับ และระดับต่อไปรางวัลที่1นี้นะครับ ผมต้องขอเรียนเชิญนะครับมิสเตอร์ทอริชาวนะครับ CEO ของกาลิน่าออนไลน์ประเทศไทยด้วยนะครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ ขอเรียนเชิญนะครับ เป็นผู้มอบรางวัลชนะเลิศของเรานั่นเองนะครับ ครับผมและแน่นอนว่าเมื่อสักครู่นี้เราก็ได้รู้ไปแล้วเช่นกันนะค ครั รั บบ ผม ว่าทีมที่เป็นแชมป์ของเราเนี่ยคือทีมอะไร ไม่ใช่ใครที่ไหน ได้แก่ทีม ทีม Sacred ยินดีด้วย พวกคุณคือสุดยอด และนี่นะครับคือแชมป์โลกนะครับของปี ครับ 2014 ครับ ของเกมฮอนนะครับ ยิ่งใหญ่จริงๆเก่งมาก โอ้โห ๆ สุดๆไปเลยครับ และแน่นอนนะครับว่าเหรียญรางวัลที่เขาจะได้รับนะครับก็เป็น Token of Life เช่นกัน ใช่แล้วนะครับ แต่ว่านี่เป็นเหรียญทองนะ ใช่ ฮะ เป็นสีทองเลย ให้รู้ว่านี่คือที่หนึ่ง ถูกต้อง และเงินรางวัลด้วยนะครับมูลค่ามหาศาลเช่นเดียวกันนะครับ นะครับสำหรับเงินรางวัลนะครับที่ทีมแชมป์จะได้ไปนะครับผมขออนุญาตตีกลมๆไปเลยนะครับ ครับ เรียกว่ามากกว่า1,800,000 บาทครับผม โอ้ยหนาวเลย โอเค ไม่เพียงเท่านั้นไม่เพียงเท่านั้นเดี๋ยวให้เขาถ่ายรูปกันไปก่อน เอาให้เสร็จก่อน ให้เสร็จก่อนนะฮะ เอาถ่ายรูปให้ได้หล่อๆเท่ๆก่อน ครับผม แล้วเดี๋ยวเราจะมีช็อตที่มันเท่กว่านี้อีก ใช่ นะครับสุดยอดเลยครับ ต้องบอกว่า นี่คือสุดยอดทีมนะครับของ เกมฮอนนะฮะแชมเปี้ยนของฮอนทัวร์เวิลด์ไฟนอล 2014 นั่นเองนะครับเชิญพี่สื่อมวลชนเนี่ยถ่ายให้เต็มที่เลยเดี๋ยวช็อตต่อไปไฮไลท์ เบื้องหลังทีมเซกรีนนะครับเรียกว่าดั้งเดิมเนี่ยเป็นทีมสัญชาติอเมริกา ครับ นะครับแต่ตอนหลังเนี่ยได้มีการปรับเปลี่ยนผู้เล่นนะฮะ ครับ มีการดึงผู้เล่นจากประเทศสวีเดนเข้ามา เข้ามาเสริมทัพ ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเขาก็เป็นลูกผสมเหมือนกัน ครับ ระหว่างความดุดันของอเมริกา แล้วก็ความนิ่งแล้วก็ทีมเวิร์กที่แข็งแกร่งของชาวสวีเดนนะฮะ และผลก็เห็นอยู่แล้วนะครับว่า เป็นการผสมผสานที่ลงตัวมาก ครับผม และช็อตต่อไป เดี๋ยวจะให้ทีมแชมป์ได้ครอบครองดาบเล่มนี้กัน มา เอาละครับ วินาทีนี้เป็นวินาทีที่อลังการงานสร้างมากๆอย่างแน่นอนนะครับ และแน่นอนนะครับว่าคนที่จะดึงดาบ hold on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  ใจเย็นๆครับใจเย็นๆหัวใจจะวายครับหัวใจจะวาย และแน่นอนนะครับว่าคนที่จะดึงดาบนะถึงแม้เขาจะดึงไปแล้วไม่เป็นไร เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำก่อนนะครับ people please welcome Swindle Melons Say Green ยินดีด้วยแชมเปี้ยนนะของฮอนทัวร์เวิลด์ไฟนอล 2014 และนี่นะครับคือที่สุดแล้วนะ ใช่แล้วครับ บทสรุปนะครับที่เราดำเนินมาถึง 6 เดือนด้วยกัน ถูกต้อง ในที่สุดก็ได้รู้แล้วนะครับว่าแชมเปี้ยนของเราก็คือทีมเซกรีนั่นเอง สมศักดิ์ศรีมากๆเลยนะครับ โอ้โห สมชื่อ แน่นอนนะครับ วันนี้คุณคือแชมเปี้ยน ถูกต้อง อันดับหนึ่งของโลกนะครับ นี่คือทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนะฮะใน ครับ วินาทีนี้เนี่ย ครับผม เรียกว่าไม่มีเรียกว่าข้อแบบว่ากังขาเลยทีเดียว ถูกต้อง นะครับ3-0 รอบชิงชนะเลิศนะครับ เป็นอะไรที่ โอ้โห ต้องบอกว่า ขาด ขาด ที มาก ขาด นะฮะ จริงๆนะครับ และแน่นอนนะฝีมือทำให้พวกเขาได้มีวันนี้นะครับ ครับผม การฝึกฝนนะฮะ อืม การประสานกลมเกลียวเป็นหนึ่งของทีมนะครับ เป็นสิ่งสำคัญมากของเกม
Heroes of New World นั่นเองนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปรวมกันนิดหนึ่งนะครับ มาครับ ของทีมทั้ง 8 อันดับนะครับ ผมเราชอบมิกเก้จริงเลย เท่ดีใช่ไหมครับ แบบตอนคุณจักรอายุ 14 คุณจักรทำอะไรอยู่ฮะ 14 ผมเลยครับ เล่นหมากเก็บครับ ถ้าถามผมนี่ผมยังเล่นรถทามิย่าอยู่เลยนะตอนนั้น โอ้โหตอนนั้นเด็กมากฮะ ใช่ครับ ยังจำความไม่ได้เลยนะครับ ใช่ กำลังเล่นเพลิดเพลินกับวัยเด็กอยู่เลยนะครับ สมัยนี้แบบนะ ฮะ ใครนะน้องๆคนไหนที่ดูอยู่นะครับนี่ ครับ นะฮะเรียกว่าเป็นไอดอลคนใหม่เลยนะ ใช่ ของเรียกว่าน้องๆที่มีความฝันอยากเป็นโปรเกมเมอร์ ครับ นะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าตัวเลขนะครับ ก็เป็นเพียงตัวเลขจริง ใช่ ๆอายุนี่นะครับไม่สำคัญเลยนะฮะ ครับผม และแน่นอนนะครับเดี๋ยวมีอีก2ท่านนะครับเป็นนักพากย์ ครับผม นะครับจากคอนแคสแล้วก็โนวานะครับสุดยอดซัพพอร์ตของโลกในตอนนี้นะผู้เล่นที่ได้รับฉายาว่าสุดยอดซัพพอร์ตนะฮะ ที่ 1 เลย ถูกต้อง ของซัพพอร์ตนะครับ อ่า 1ช็อตนะครับเก็บภาพเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะเฮกันตอนนี้นิ่งๆก่อนนิ่งๆก่อน ใครมีกระบองฮะเตรียมกระบองขึ้นมาเลยครับ อ้าวชูกระบอกหน่อยชูกระบอกหน่อย ยิ่งเสียงดังแค่ไหนเราจะยิ่งแจกของเยอะแค่นั้นครับ เพราะยังมีของอีกเพียบเลยโอ้ตกใจแทน อ้าวเดี๋ยวเฮพร้อมกันนะครับ1 2 ไปครับเฮ้สุดยอดเรียบไปครับเราต้องมาเป็นภาษาอังกฤษนะ ต้องแปลด้วยเหรอ ยินดีด้วยนะครับและนี่นะฮะสิ้นสุดกันแล้วนะครับครับผมการแข่งขันฮอนทัวร์ World Final 2014วู้ก็จบกันไปแล้วนะครับ เอ้าขอเสียงปรบมือหนะครับต้องอย่างนี้ สุดยอด เอาจริงนะผมยอมรับเลยว่า ครับ ผมไปงานเกมมา ครับ ทั่วโลกแล้ว ครับ เกือบทั่วโลกแล้ว ครับ ไม่มีที่ไหนครับประทับใจเท่าที่นี่ ที่ป ผ ระ ม เทศ พูด ไท จาย กใจจริงครับ ครับผม นะฮะ น่ารักมากครับมันมากๆเลยเอาละครับเก็บภาพนิดนึงนะฮะใครยังไม่ได้เก็บภาพนะครับเอาให้หมดนะครับโอเคต้องขอขอบคุณด้วยนะครับผู้บริหารทุกๆท่านนะครับ ครับผมและ ขอบคุณทีมเกมด้วยนะครับ และเรียกว่าทีมงานผู้เกี่ยวข้องทุกท่านนะค ครั รับบ ผม ที่เรียกว่าทำให้เกิดอีเวนต์สุดยอดอีเวนต์แบบนี้ขึ้นมานะในประเทศ ใช่แล้ว ไทยนะครับผม สนุกมากๆเลยนะครับ แน่นอนนะครับเพื่อนๆได้ชมเกมตลอด 3 วันที่ผ่านมานะครับ อืม ตั้งแต่วันศุกร์และวันเสาร์แล้วก็มาวันนี้นะครับ ใช่นะครับ เดี๋ยวใครที่หยอดกล่องไว้นะอย่าเพิ่งกลับนะครับอย่าเพิ่งกลับ ใครที่หยอดสเตย์กรีนเอาไว้ เดี๋ยวเราจะจับกันมีอีกหลาย10 รางวัลเลย หลายสิบเลยเหรอ หลายสิบเลยครับโอ้โหเห็น เรียก บอก ว่า ว่าเกือบ100เลยมั้ง คือตอนนี้เนี่ยกี่โมงแล้วครับคุณจักร ตอนนี้ประมาณ6 โมงครึ่งครับ โอ้โหผมว่าทุ่มนึงจะแจกหมดไหมเนี่ย เผื่อไว้สักชั่วโมงนึงแล้วกันครับ โอ้โหเยอะขนาดนั้นเลยนะฮะ เยอะมากครับ โอเคครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากเลยนะครับ ที่วันนี้ได้มาสนุกสนานกันนะครับ Thank you everyone อ้าวขอเสียงปรบมืออีก1 รอบครับสุดท้ายแล้ว ขอบคุณนะค ข รั อบคุณครับ บขอบคุณครับขอบคุณนะครับ Thank you very much ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอเค มาเดี๋ยวเรามาด้านหน้ากันดีกว่านะครับ ได้ เกม ครับ เลกาซี่ครับโอเคโอ้โห Hey Carl do you have something to tell your fan club Do they know what to do? ไม่รู้ว่าทำไงดีเลยครับ Do you have anything to speak yet Thank you guys very much. I sincerely appreciate everybody being here. And you guys all know what to say when I stay what, right? What do you say? Okay, we need to do a little bit better. Stay what? Stay what? Stay what? One more. Stay what? Thank you very much, everybody. Have a wonderful night. ขอบคุณครับสุดยอด ขอบคุณครับ มันมาก นี่ และนี่นะอย่าลืม นี่ถ้าเกิดเขาไม่ได้แชมป์เขาไม่ได้มีโอกาสมาทำแบบนี้นะครับ ถูกต้อง ไม่
วันนี้ได้เป็นแชมเปี้ยนหล่อมากครับสุดๆไปเลยนะครับอ้าวน้องๆน้องๆรออะไรกันครับเนี่ย ตอนนี้รออะไรอยู่ ไม่กลับบ้านกันเหรอไม่กลับกันเหรอ กลับดิ ไม่กลับเหรอ ไม่กลับเอาไม่กลับด้วย เขาบอกว่าถ้าไม่ได้ของกลับผมหลับไม่ลงฮะคืนนี้ อ้าวไม่กลับก็แจกของดีกว่า มา เออ มา ชิ้นต่อไป Steel โอเคครับ Series Flux Headset White มาแล้วครับ หูฟังจาก Steel Series นะครับ รุ่น Flux นะครับ สีขาวจั๊วะเลยทีเดียว จับเลยครับ GM ครับ โอ้โห เยอะมาก ต้องบอกว่ารอบที่ผ่านมาว่าเยอะแล้ว ผมต้องช่วยเขาถืออะมันเยอะจริง เอาเลยครับงั้น ใช่ งั้นผมจับแล้วกันนะครับ ๆ ได้ ไหวไหมครับ ไหวนะครับ เดี๋ยวขอรบกวนขอทีมงานคนหนึ่งครับ ขอทีมงานถึกๆหน่อยครับ มา3 8 1 4 All right, ladies and gentlemen, welcome back to the floor. Bidak here in Bangkok, where I am with one very happy man. Mr. Kyle Swinnemans Friedman has just won his 5th land title and is now a HoN Tour World Champion. Kyle, you're pretty ecstatic right now. What's going through your mind, man? I don't know. I think I got a lot of years left, but I don't think I'll ever top that moment right there. That was pretty fucking awesome. It was awesome. Yeah, I don't know. Ask a question. I don't know what to say. I mean, it's pretty incredible being up there in front of all these fans, being able to receive the Doombringer. Where's the Doombringer, by the way? I don't know. It's around here somewhere. We'll find it. They stole the Doombringer. Somebody, we'll figure it out. We won it. That's what counts, you know. We have it somewhere, but it's ours. It is somewhere indeed, but of course your team bringing home the biggest prize pool in all of Heroes of Newark history. $53,000. What are you going to spend this money on? Like, what is this going to do for your team? What are you going to do tonight? Oh, I don't know. Tonight's going to be a very long night, that's for sure, but I'm going to, I don't know, I'm going to go out with fans who are now friends and just get drunk with my team and just kind of bask in it, I guess, because, like I said, I don't think we can top this, and it's just going to be. We were confident about winning, but we had some real tough games, and we were this close to being 2-0 in the semifinals, and it's just like it's one thing to win, but to win like that, I think really just we made the statement we wanted to coming in, that we hoped to. We didn't think it would happen, but we did. Well, I mean, you definitely had some very fierce competition here, whether it was Neo MRR, whether it was Sync in the semifinals, or Bad Monkey Gaming in the grand finals. You guys put on an amazing performance. Is there anything you want to say to your competition here at the event or the fans at home? Well, I have a long list of shout-outs, but first, I really thought the Thai teams, the Asian teams especially, were so much better than the last time we were here. The only thing they're really missing is just drafting. And if they had multiple opportunities to play NAEU teams, they'd catch up in no time because they're quite skilled. And I lost a couple 1v1s that I won here against the Thai players. They're very skilled. It was excellent, an awesome event. Very glad I could be here. And assuming we're ending it, I have a few shout-outs, like kind of a lot of them. Let me just make sure I don't forget any names. Big thanks to my dad and Christina for making this possible. My mom for always being there for me. My brothers, Andrew, Brandon, and Gavin. My cousins, Tyler, Josh, Haley, Hannah. My aunts, Pam and Stacy, if you're watching. Both grandmas, Grandpa, Logan, and Mike and the crew, and everybody else. You guys for making this possible, and the whole damn community for watching. Thanks a lot, guys. Well, there you have it from the man himself, the man of the hour and the team of the hour. Team Stay Green, your HoN Tour World finalists and champions. We're out from Bangkok, Thailand, back to Breaky and Insania to wrap this thing up. Really? Indeed. Indeed. We have finally made it to the end here. I can't believe I'm saying this, but it is official. Stay Green is your world champion. It's not that that's
I can't believe I'm saying that, but that it's finally all over. Hey, you know, it's been a process here of 6-7 months, whatever it's been for season 2, and you know, here we've come to this conclusion here. Obviously, this whole weekend, what a weekend it was. Crazy matches, crazy games, a lot of fun. This environment is absolutely insane, and hopefully some great casting that you guys enjoyed, and we definitely love sharing it with you guys as always. So before we obviously official kind of close the stream here, I want to give you the chance first, Insania. Welcome back, and chance to give any shout-outs to any friends, family, anything out there. I have a long list, and I suppose I'll start. I was supposed to, this is for Macro Hard. Was requested, and then I got a shout-out to Familola on Facebook. I got a shout-out to Cluckmuck, all the people that play Skype Mafia except for Travis, you suck. And yeah, shout out to all the people that watched this event. I mean, it's been so much fun to be here, and I really appreciate the fact that you guys brought me here and let me be a part of this awesome event. So. I appreciate you being here. You definitely helped out a lot. Both you and Noah, definitely was great to have you guys as co-casters. And this guy hogging all the attention over here, Mr. HoN Tour champion, a big deal, right? I know. Those sweet medals and nice 1.6 million baht, man. Yeah, that sounds like so much money. It is a lot of money in the end, Stone. What, $55,000? That's a lot of money. That's a lot of money. 1.6 million baht sounds a little better, even. Yeah. Anyway, so as you were saying, you get the chance. Were you done? Yeah, I mean that's all I can think about right now. But yeah, shout out to all family, friends, teammates, everybody. Really, it's been a lot of fun being here. And special shout out to Fantasy. You fucking own. Yes, Fantasy. You own. You own. As far as myself is concerned, I mean, obviously we got to give a big shout out to the production team here. You know, in any LAN event, you know, we did have our hiccups earlier on in the weekend, especially the first and even the second day to an extent. But we really hope that we came through for you guys in the end, both of the remaining of the second day. Yeah, these guys back here, a lot of hard work, man. They were awesome. They were just go, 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 go. These LAN events can definitely be very, very let's just say stressful at times, but we did our best, and we think that we did our best to put on the best show for you possible. So really hopefully you guys enjoyed it. Again, big shout out to them. And with that said as well, so as far as my personal shout outs on top of that, again, big shout out to S2 Games, of course, all the S2 Games staff that was here, all the players, especially Stay Green for being the champions, obviously. And a big shout out to my girlfriend. Love you, babe. I know she happens to be tuning in, so big shout out to you. Girlfriend CPK. Actually, I got to give a shout out to Adam and Alex. You guys know who you are. You're really cool. We really missed you here. Both me, Chessie, and Limp. All three of us. Really missed you guys. There you go. Ladies and gentlemen, I'm officially going to say this. The HoN Tour Season 2 World Finals are over. Stay Green are your champions, and our coverage here has concluded. Until next time here on HoNcast, have a good night. We'll see you next time. All I do is win, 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 no matter what. Got money on my mind, I can never get enough. And every time I step up in the building, everybody hands go up. And they stay there, and they say yeah, and they stay there. Cause all I do is win, win, win. And if you going in, put your hands in the air, make them stay there. Ludacris going in on the verse, cause I never been defeated and I won't stop now. Keep your hands up, get them in the sky for the homies that ain't making it, my folks locked down. I never went nowhere, what they saying Luda's back. Blame it on that contour, the hood call it Luda Yak. And I'm on this foolish track, so I spit my foolish flow. My hands go up and down, like strippers' booties go. My verses still be serving, tight like a million virgins. Last time on a college remix, now I'm on the original version. Can't never count me out, y'all better count me in. Got 20 bank accounts, accountants count me in. Make millions every year, the South's champion. Cause all I do is win, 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 no matter what. Got money on my mind, I can never get enough. And every time I step up in the building, everybody hands go up. And they stay there, and they say yeah, and they stay there. Cause all I do is win, win, win. And if you going in, put your hands in the air, make them stay there. Swerving in my low, head on a swivel, you know serving me's a no-no. Clean as a whistle as I pull out in my Rolls Royce. Yellow bone passenger, they see it, they say, oh boy.
Del Cali backing up, my niggas call me loco. Down for armed trafficking, don't make me pull that fofo. Ask you what you laughing at, represent that mud life. Dirty money, bitch, you better get your mud right. We come together holding hands and holler hood life. We all strapping all black, it's like Foot Light.